Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading chapter 8 of the Nectar of Devotion. Oh, chapter 9 actually. Further considerations of devotional practice. And Mataji? Yes. Oh, you are out. Okay. I think I put you. Yeah, okay. Yeah. Okay, let me try again. Yeah. แล้วก็เรียกอะไรอ่ะK-A-S-H. Okay. Okay, Mandy. Now I think it's okay. Okay, Naha. Okay, we're reading chapter 9 and we're on following the deity. เราอ่านจากบทที่ 9 นะคะชื่อบทการเดินตามพระปฏิมา So a similar statement is in the Bhavishya Purana, in which it is said, even if one is born in a low family, a person who follows the Rathayatra car, when the deities pass in front or from behind, recording in progress, will surely be elevated to the position of achieving equal opulence with Vishnu. การเดินตามพระปฏิมานะคะมีข้อความคล้ายกันนี้เนี่ยได้กล่าวไว้ในบวิชปุราณาไว้ว่าแม้เกิดในครอบครัวที่ต่ำเนี่ยคนที่เดินตามราชรถราชยตราเนี่ยเมื่อพระปฏิมาทรงเดินผ่านต่อหน้าหรือว่าจากด้านหลังเนี่ยแน่นอนว่าเขาเนี่ยจะพัฒนาไปถึงสถานภาพแห่งความมั่นคงเทียบเท่ากับพระวิษณุ So people born in a low family means people like me. I'm not born in a Hindu family, so I'm considered a low family, but I can follow the Rathayatra car. ความมั่งคั่งนะคะเมื่อกี้แปลผิดแล้วท่านก็บอกว่าบุคคลที่เกิดในครอบครัวที่ต่ำเนี่ยในครอบครัวที่ต่ำเนี่ยท่านก็ให้ตัวอย่างเหมือนกับตัวท่านเองนะตัวท่านเนี่ยไม่ได้เกิดในวรรณพราหมณ์หรือว่าศาสนาฮินดูเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เกิดในครอบครัวที่ต่ำแต่ท่านก็สามารถเข้าร่วมงานพิธีแห่ราชยตราได้แล้วก็เดินตามพระเจ้าได้ Yeah, anybody born in a family outside the Vedic culture, outside the 4 varnas, then they're considered low family. ใครก็แล้วแต่ที่ถือกำเนิดนอกเหนือไปจาก4วรรณะนี้เนี่ยก็ถือว่าเกิดในครอบครัวที่ต่ำ So there are rules about who can go into the temple. In places like Jagannath Puri, we cannot enter into the temple of Lord Jagannath in Jagannath Puri. ถ้าเกิดว่าเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าจักรนาถปุรีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เกิดไม่ได้เกิดในวรรณะนี้เนี่ยจะไม่ได้เข้าวัด But when the deity comes out for Rathayatra, at that time we can see the deity and we can follow the chariot. แล้วแต่ว่าเมื่อเห็นราชยตราแล้วเนี่ยก็สามารถเดินตามราชรถได้วันงานแห่จะมี So we get the same benefit, although we're not able to go into the temple, but still we get the blessings of the deity when the deity comes out of the temple.
เราไม่สามารถไปเข้าไปในวัดได้แต่ว่าสามารถเห็นพระปฏิมาได้ตอนที่พระปฏิมาจะเดินออกมาจากวัด Just 2 days ago, two days ago, we had the bathing of Lord Jagannath. At that time, Lord Jagannath came out of the temple, and everyone was able to bathe the deity. แล้วก็เมื่อ2 วันก่อนเนี่ยก็มีวันส่งน้ำให้กับพระองค์เจ้าจักรนาถพระองค์เจ้าจักรนาถก็ส่งออกมาแล้วก็ทุกคนก็ส่งน้ำให้พระองค์ And now the deity is not giving darshan for 2 weeks, but after 2 weeks he will come again, and then there will be Rath Yatra. แล้วก็พระปฏิมาเนี่ยจะไม่ให้สาวกท่านไหนเนี่ยพบเจอเป็นระยะเวลา2 เดือนแล้วก็เป็นระยะเวลา2 สัปดาห์แล้วหลังจากนั้นท่านก็จะออกมา The word Rath means like a chariot, and Yatra means a journey. คำว่ารัฐเนี่ยหมายถึงราชรถแล้วก็ยัตราเนี่ยแปลว่าการเดินทาง So it's an opportunity for everyone to get the blessings of the deity. ซึ่งเป็นโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้โอกาสในการที่จะได้รับพรจากพระปฏิมา The deity is so kind that he comes out of the temple and he goes down to the other temple. So at that time, everyone sees the deity on his chariot, and we can help to pull the chariot, or we can follow the chariot. ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆให้กับผู้คนสามารถดึงได้เข็นได้กับราชรถ So that means everyone can get blessings, even though we cannot go into the temple. Lord Jagannath is so kind, he comes out of the temple. ถึงแม้ทุกคนเนี่ยจะเข้าไปในวัดไม่ได้แต่พระองค์เจ้าจักรนาถทรงใจดีมากที่ทรงสามารถออกมาจากวัดได้ Okay, so then the next item is going to the temple of Vishnu or to places of pilgrimage. หัวข้อต่อไปก็คือการเดินทางไปวัดของพระวิษณุหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญ So it's stated in the Puranas, persons who attempt to visit the holy places of pilgrimage like Vrindavan, Mathura or Dwarka are actually glorified. ได้กล่าวไว้ในปุราณะว่าคนที่ตั้งใจไปเยือนสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญเช่นเมืองบรินดาวันมัทุราหรือว่าดวารกาเนี่ยได้รับการสรรเสริญอย่างแท้จริง And by such traveling activities, they can pass over the desert of material existence. จากการเดินทางเช่นนี้เนี่ยพวกเขาสามารถข้ามพ้นทะเลทรายแห่งความเป็นอยู่ทางวัตถุนะ So note, Prabhupada, the verse says, if you just attempt to go to visit these places, it's a great benefit. It's very powerful, very purifying. บอกไว้ว่าแค่เราเนี่ยมีความตั้งใจที่จะอยากจะเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เนี่ยก็มีได้บุญมหาศาล So it's a great austerity actually for people to leave their home, their comfortable home, and to go to visit holy places. มันเป็นความสมถะอย่างหนึ่งที่คนเนี่ยจะแบบว่าจากบ้านไปแล้วก็ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ It's an austerity to get up and go out from your home and go to live in a holy place. มันเป็นความสมถะที่เราสละบ้านแล้วก็ไปอยู่ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ But by coming to the holy places, then one is greatly benefited by the pure atmosphere there. แล้วก็เพราะว่าประการไปอยู่ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันได้ประโยชน์มากเพราะว่าเป็นบรรยากาศที่บริสุทธิ์ It's an opportunity to hear from saintly people who live in the holy places. เพราะมันเป็นโอกาสให้ผู้คนเนี่ยได้อยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มันเป็นโอกาสที่มี Now, Narottam Das Thakur, he said that people shouldn't take
It's better people don't go to the holy places because there's so many bad things going on in the holy places. He said better for them just to stay at home and to think of Krishna at home. แล้วก็ได้กล่าวไว้เช่นกันว่าสำหรับบางคนเนี่ยก็จะดีถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยอยู่บ้านแล้วก็คิดถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จากที่บ้าน But Prabhupada said not everybody will think of Krishna when they're at home. แต่เสรวันบอกว่าไม่ใช่ทุกคนเนี่ยที่จะคิดถึงคริชนาตอนที่เขาอยู่บ้าน But when they go to the holy place, then it's much easier for them to think of Krishna. แต่ถ้าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับเขาที่เขาจะคิดถึงคริชนา They come to the holy place and they'll go to temple, they'll see the deities, they'll chant, they'll wake up early in the morning. Many things they won't do at home. แล้วก็เพราะว่าอยู่บ้านเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ยากที่จะต้องตื่นตอนเช้าทำสวดมนต์นู่นนั่นนี่แต่ถ้าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือบรรยากาศคือทุกคนทำก็จะทำได้โดยปริยาย All right, we'll continue. In the Hari Bhakti Sudodaya, there's a statement about the benefit of visiting the temple of Lord Krishna. ใน Hari Bhakti Sudodaya ได้กล่าวเกี่ยวกับประโยชน์ที่จะได้รับจากการเยือนวัดหรือเยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ So in holy places like Vrindavan, Mathura and Dwarka, they have the system that all the devotees take advantage of visiting various temples situated in the holy places. ก็คือมีระบบคือสาวกทั้งหมดเนี่ยคือช่วยประโยชน์ในการไปเยือนวัดต่างๆที่อยู่ณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ Just like in Vrindavan, there's a parikrama. There's Vrindavan parikrama to go through the village of Vrindavan, and on that parikrama you go past many different temples. แล้วก็คือเหมือนกับมีปริครามาที่วรินดาวันเนี่ยและในระหว่างที่เดินปริครามาเนี่ยก็จะผ่านวัดหลายๆแห่ง In Vrindavan there's maybe 5,000 temples. ที่วรินดาวันเนี่ยน่าจะมีประมาณ 5,000 วัด So it's difficult to go to all the temples, but we try to go and visit different temples and see the deities. And every morning people will go and they'll walk around and visit all these places, go to see these different temples. แล้วก็อาจจะเดินทางไปทุกวัดอาจจะยากแต่ว่าก็มีสาวกที่จะเดินไปตอนเช้านะเขาจะเดินรอบทักษิณาทั้งวรินดาวันแบบนี้ก็มีในช่วงเช้า And some people they have the custom every morning they must go. They'll visit all the temples and then they'll visit many temples and then come back before they take even their breakfast. แล้วบางคนเนี่ยก็เหมือนกับเป็นกฎของตนเองเลยคือทุกเช้าเนี่ยเดินไปกี่วัดก่อนแล้วก็จะกลับมาแล้วก็ค่อยรับประทานอาหารเช้า And before they go to work, they'll go to visit all the temples, go and see the deities, offer obeisances to the deity. แล้วก่อนที่จะไปทำงานเนี่ยก็จะไปที่วัดก่อนไปถวายความเคารพกับที่วัดก่อน And when they go to see the deity, they'll sing songs about Krishna. แล้วตอนที่ไปเจอที่วัดเนี่ยก็จะร้องเพลงเกี่ยวกับคริชนา And they will offer their obeisances and sing prayers to Krishna. แล้วก็จะถวายความเคารพแล้วก็จะสวดมนต์ให้กับคริชนา And they'll take the Charanamrita water offered for the bathing of Krishna. แล้วจะรับประทานน้ำปานันอมฤตถวายให้ที่ส่งน้ำให้กับคริชนา And in this way they feel very happy. Their day it's a very nice way to begin the day, every day like that. ก็คือก่อนที่เขาจะเริ่มวันเขาจะทำแบบนี้ All right. So then there's another statement from the Hari Bhakti Sudodaya. The persons who are impelled by pure devotional service in Krishna consciousness and who therefore go to see the deities of Vishnu in the temple will surely get relief
from entering again into the prison house of a mother's womb. บอกว่าได้กล่าวไว้ในฮาริบักติสุดุลดาราว่าคนที่ถูกกระตุ้นด้วยการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ในกฤษณที่สำนึกแล้วได้เห็นพระปฏิมาของพระวิษณุที่วัดแน่นอนว่าจะหลุดพ้นจากการเข้าไปในกรงขังของครรภ์มารดาอีกครั้ง So the conditioned soul forgets the trouble of living in the mother's womb. สิ่งในชีวิตเนี่ยลืมเกี่ยวกับความยากที่ตนเองเนี่ยได้รับมาตอนที่อาศัยอยู่ในครรภ์มารดา Yeah, when we take birth, we have to enter into the womb of the mother. It's very painful and terrible experience. ตอนที่เราจะเกิดเนี่ยเราต้องถูกอาศัยอยู่ในครรภ์ของมารดาซึ่งมันแย่มันทรมานมากๆ We're put into a very difficult position, bent all over. อยู่ในสภาพที่แย่แบบว่าลำบากมากคือต้องหดตัวเล็กนิดเดียว And we're bitten by worms who are living in the intestines. There are worms and they bite this tender skin of the baby. แล้วก็จะมีหนอนคอยกัดกินเนื้อหนังของเด็กทารก And then sometimes the mother will eat hot spicy food that will burn the skin. บางครั้งเนี่ยคุณแม่จะกินอาหารที่เผ็ดซึ่งตรงนั้นจะทำให้เนื้อของเด็กน้อยเนี่ยไหม้ And then at the time of birth it's very painful. The child has to come out and it's very, very painful. แล้วตอนเวลาเกิดเนี่ยแม่เด็กก็จะออกมาแล้วด้วยความยากลำบากก็จะออกมาได้ So no intelligent person will want to keep taking birth again into that condition. แต่บุคคลผู้มีปัญญาเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้ตนเองจะต้องไปอยู่ในสถานภาพอยู่ในสถานะแบบนั้นอีก So if we want to avoid taking birth again, we're advised to visit the temple of Vishnu and develop devotion. ถ้าเราเนี่ยไม่อยากจะกลับมาเกิดในโลกวัฏฏุนี้เองเนี่ยสิ่งที่เราควรที่จะทำก็คือเราควรที่จะไปที่วัดของพระวิษณุ And if we do that, then we can very easily get out of the miserable condition of material life. ถ้าเกิดเราทำเช่นนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถออกจากชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบากทางโลกวัฏฏุนี้ได้ Okay. And then next one, circumambulating the temple of Vishnu. ข้อต่อไปก็คือการเดินทักษิณาวัดพระวิษณุ So it said in the Hari Bhakti Surodaya, a person who circumambulates the deity of Vishnu can counteract repeated birth and death in the material world. บอกว่าการเดินทักษิณาวัดพระวิษณุนะคะได้กล่าวไว้ในฮาริบักติสุตรดาระว่าคนที่เดินทักษิณาวัดพระปฏิมาของพระวิษณุเนี่ยสามารถลบล้างวัฏจักรแห่งการเกิดและการตายในโลกวัตถุนี้ได้ We're taking birth and dying again and again. So it's just like circumambulating in the material world. จะเหมือนกับการเกิดและการตายของเราเนี่ยที่เกิดและตายซ้ำซากเนี่ยก็เหมือนกับการเดินรอบวัดนั่นเองที่เดิน Yeah, in every temple they have the system, they have a path where you can walk around to circumambulate the deities. ทุกวัดเนี่ยที่ออกแบบมาจะมีที่ไว้ให้เดินให้เราสามารถเดินทักษิณารอบวัดได้ And when we worship Tulsi Devi every morning, then we circumambulate Tulsi Devi. แต่เวลาเราบูชาต้นตุลสีในตอนเช้าเนี่ยเราก็จะมีการเดินทักษิณารอบ
ต้นตุลสีเช่นกัน So if we circumambulate Krishna, we won't have to keep taking birth in the material world. ถ้าเกิดเราเดินรอบคริชนาเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในโลกวัตถุนี้ We are taking birth and dying again and again in the material world. เราเกิดแล้วก็ตายครั้งแล้วครั้งเล่าในโลกวัตถุนี้ But just by going round the deity in the temple, we won't have to keep taking birth again. แต่จากการที่เราเนี่ยเดินรอบวัดเนี่ยเดินรอบพระปฏิมาเนี่ยเราไม่ต้องเกิดตายซ้ำซากอีกในโลกนี้ And then every year we have the Chaturmasya ceremony, the 4 months of austerity, which is supposed to be the rainy season. แล้วก็ในทุกปีเนี่ยเราจะมีพิธีกรรมที่เรียกว่าจตุรมาสยหรือว่าเหมือนกับช่วงเข้าพรรษานั่นเองนะคะซึ่งเป็นสี่ฤดูฝนที่ให้บุคคลเนี่ยปฏิบัติสมถะ So usually the Chaturmasya, it's not yet begun, but it usually comes very soon, July, August, September, and October. ยังไม่ได้เริ่มขึ้นนะคะก็จะโดยประมาณแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาแล้วก็ตุลา And during the 4 months, then the saintly people who usually travel from one place to another preaching to spread Krishna consciousness, because of the rainy season at that time, they just stay in one place. แล้วก็บอกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยพวกนักบุญที่เขาจะเดินทางไปทั่วในเพื่อที่จะทำการเผยแพร่ใช่ไหมคะในช่วงเวลานี้เนี่ยเหมือนพวกท่านจะไม่เดินไปไหนพวกท่านจะอยู่อาศัยอยู่ในสถานที่หนึ่งที่เดียว So during that time, there's special rules and regulations which have to be followed. และในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันก็ People, for example, they will do more chanting during the 4 months. แต่สำหรับบางคนเนี่ยก็คือจะทำการสวดภาวนาเนี่ยเพิ่มขึ้นในบางเดือน Some people, they will not cut their hair, they will not shave their head for 4 months, and they won't shave their face. บางคนก็จะไม่โกนขนไม่โกนหนวดเป็นเวลา4 เดือน So different people follow different rules and regulations. It depends how strict you want to follow. แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไปมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะปฏิบัติอย่างเคร่งเนี่ยมากขนาดไหน But there are minimum rules for everyone, and the first month we should not eat green leafy vegetables. ก็จะมีกฎให้ปฏิบัติในแต่ละเดือนไม่เหมือนกันเดือนแรกเนี่ยก็จะแนะนำบอกว่าไม่ควรที่จะกินผักใบเขียว And then the second month we don't take yogurt. ในเดือนที่2เนี่ยก็จะไม่กินโยเกิร์ต And the third month we don't take milk. ในเดือน3เนี่ยก็จะไม่ดื่มนม And the fourth month we don't take any of the high protein foods like urd dal and soya and these things. แล้วก็เดือนที่4ก็จะไม่กินพวกถั่วแบบถั่วดาวถั่วเขียวหรือถั่วอะไร So that's the minimum austerity for Chaturmasya, which everyone's supposed to follow. อันนี้นะเป็น4 เดือนของจตุรมาสที่ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะปฏิบัติตามกัน And the scriptures, like Skanda Purana says, that if you circumambulate the temple of Vishnu during the Chaturmasya, then you get special benefit. แล้วก็ในสคันธปุราณะเนี่ยได้บอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดินทักษิณารอบวัดพระวิษณุในช่วงเดือนนี้เนี่ยเราจะได้พรพิเศษ
If he goes around the temple 4 times, it's like he's traveled all over the universe. ได้กล่าวไว้ว่าถ้าเกิดเราเดินทักษิณารอบวัดพระวิษณุ4 รอบเนี่ยจะเท่ากับว่าเราเนี่ยได้เดินทางไปรอบจักรวาล And just by going around the temple, it's understood that he's already seen all the holy places where the Ganga flows. แล้วก็จากการเดินทักษิณาเช่นนี้เนี่ยเข้าใจได้ว่าเขาเนี่ยได้เห็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งแม่น้ำคงคาได้ไหลผ่าน And if somebody follows the principles of Chaturmasya, then very quickly it can come to the platform of devotional service. และจากการปฏิบัติตามหลักธรรมของจตุรมาสยเนี่ยจะสามารถพัฒนามาถึงระดับแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ได้โดยเร็ว All right, next one is Archana. ต่อไปก็คือ Archana. Archana means worship of the deity in the temple. Archana หมายถึงการบูชาพระปฏิมาในวัด So by following this process, then one is it helps us to understand that we're not the body but spirit souls. จากการปฏิบัติตามวิธีการนี้เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจได้ว่าเราไม่ใช่ร่างกายนี้แต่ว่าเราเป็นดวงวิญญาณ And there's a statement in the Srimad Bhagavatam in the 10th canto, 81st chapter, verse 19 of Srimad Bhagavatam. ในภาค10 บทที่81 สโลกที่19ของหนังสือสีมาบอกว่าตามนี้ได้กล่าวว่า So there it tells about Sudama Brahmana. Sudama Brahmana was a very dear friend of Lord Krishna. So he was going to the house of a Brahmana to visit a Brahmana, and he was saying to himself, he was talking about Krishna to himself. แล้วก็มีพราหมณ์ที่ชื่อว่าสุดามาพราหมณ์เนี่ยอยู่ที่บ้านของบราหมณะแล้วก็พูดกับตนเอง He was saying to himself, just by worshipping Krishna, one can easily achieve all the result of heavenly opulence and liberation, supremacy over the planetary systems of the universe, all the opulences of this material world, and the mystic power of performing the yoga system. เขาพูดกับตนเองว่าเพียงแต่บูชาคริชนาเขาสามารถบรรลุถึงผลทั้งหมดแห่งความมั่งคั่งบนสวงสวรรค์ความหลุดพ้นความเป็นใหญ่เหนือดาวเคราะห์ในจักรวาลความมั่นคงทั้งหมดแห่งโลกวัตถุนี้แล้วก็พลังอิทธิฤทธิ์จากการปฏิบัติตามระบบโยคะ So Prabhupada tells us why Sudama was speaking like this. แต่พระพุทธทรงอธิบายว่าทำไมสุดามาจะทรงกล่าวเช่นนี้ Krishna had ordered Sudama, who was his friend, that he should go to the Brahmana's house and beg for some food. เพราะว่าคริชนาเนี่ยทรงบอกกับสุดามาว่าเธอเนี่ยควรที่จะไปบ้านคนแล้วก็ไปขออาหารจากพวกเขา So the Brahmanas were performing a great sacrifice. แต่ในขณะนั้นเนี่ยพวกพราหมณ์เนี่ยกำลังทำพิธีที่ยิ่งใหญ่มา And Lord Krishna told Sudama to plead with them that he and Balaram were feeling hungry and needed some food. แล้วบอกว่าลองไปบอกพวกเขาซิว่าข้าแล้วก็บัลลารามเนี่ยหิวมากแล้วก็ต้องการอาหาร And when the Brahmanas refused to offer anything, then they went to the wives of the Brahmanas. And the wives of the Brahmanas, they immediately wanted to give food to Krishna. และในขณะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับแล้วพวกพราหมณ์บราหมณะทั้งหลายเนี่ยก็ปฏิเสธการให้ในครั้งนี้และสุดท้ายเขาสองคนเพื่อนคริชนาก็ไปขอกับภรรยาของพราหมณ์และภรรยาของเขาก็รีบให้ So Lord Krishna wanted some foodstuff
And so the ladies, the wives of the brahmanas, they brought all the nicest foods and they came running to offer them to Krishna. แล้วก็ภรรยาของพราหมณ์เนี่ยเขารีบเอาผลไม้และอาหารที่เขามีทั้งหมดเนี่ยแล้วก็รีบวิ่งไปแล้วก็เอาไปให้กฤษณา So their husbands were brahmanas. They were attached to doing ritualistic ceremonies. They didn't want to serve Krishna. ว่าบราหมณะเนี่ยผู้ที่เป็นสามีเนี่ยพวกเขายุ่งอยู่กับการทำพิธีกรรมโดยที่ละเลยขณะที่กฤษณาทรงอยู่ที่นั่น But the wives of the brahmanas, they were so eager. Oh, Krishna's there. Yes, we're coming immediately. And they brought many nice food to give to Krishna, Balaram. แล้วพอกฤษณาเนี่ยพอเขาเห็นว่ากฤษณามาที่นี่เขาก็ภรรยาของเขาก็ตื่นเต้นมากแล้วก็รีบวิ่งไปแล้วก็เอาทุกอย่างไปให้ So there's another statement from the Vishnu Rahasya that says any person within this world who worships Vishnu, then he can easily achieve the kingdom of God, Vaikuntha. ได้กล่าวไว้ในวิชนูรหัสยาว่าได้กล่าวไว้เช่นกันว่าบุคคลใดในโลกนี้ปฏิบัติบูชาพระวิษณุจะบรรลุถึงไวกุนทะโลกอาณาจักรแห่งองค์พระควานที่มีความปลื้มปิติสุขตลอดเวลาโดยไม่ได้โดยง่ายดาย So we encourage all devotees, you should have a nice altar. You should put pictures of Krishna or Gaurnitai or Jagannath, Baladev, Subhadra, and put pictures of the Prabhupada and your Guru, and then you offer arti every day. ในฐานะที่เราเป็นสาวกเนี่ยเราควรมีรูปภาพของกฤษณาของวิชนูแล้วของพระอาจารย์ทิพย์แล้วเราก็ควรที่จะบูชาอารติหรือถวายอารติให้เนี่ยทุกวัน And we should have Tulsi also, keep Tulsi in our home and offer worship to Tulsi every day. และให้บูชาทุลสีด้วยและให้บูชาทุลสีทุกวัน It's very nice to keep Tulsi at home. She's a pure devotee. And if you have her in your home, it's a blessing to the home. ดีมากที่จะมีทุลสีอยู่ที่บ้านเพราะว่านางเนี่ยเป็นสาวกที่บริสุทธิ์เราจะได้เจอกับสาวกที่บริสุทธิ์เราจะได้มีสาวกที่บริสุทธิ์ที่บ้าน All right, next item, rendering service to the Lord. รายการต่อไปก็คือการถวายการรับใช้แนวพระควาน So it's stated in the Vishnu Rahasya, any person who can arrange to give service to the Lord in the same way that a king is given service by his attendants is elevated to the abode of Krishna after death. ได้กล่าวไว้ในวิชนูรหัสว่าบุคคลที่สามารถจัดเตรียมการรับใช้องค์พระควานเหมือนกับการรับใช้พระมหากษัตริย์แน่นอนว่าเขาจะพัฒนาไปถึงพระตำหนักของกฤษณาหลังจากที่ตายไปแล้ว So Krishna is like a king, just like a king. If a king is coming to your home, then you want to serve him. You make nice arrangements for his reception. และเหมือนกันเวลาถ้าเกิดแบบว่ากษัตริย์มาที่บ้านเนี่ยเราก็ต้องทำการต้อนรับอย่างดีเพื่อเป็นการต้อนรับกษัตริย์ให้มาที่บ้าน So the same way we should try to serve Krishna in our home. ในลักษณะเดียวกันเราก็ควรที่จะรับใช้กฤษณาที่บ้านของเราแบบ So Prabhupada tells us, he said, in India, he said temples are just like royal palaces. แต่พระพันบอกว่าที่ประเทศอินเดียวัดเนี่ยจะเหมือนกับราชวัง They're not like ordinary buildings. They're like a palace because the king is there, Lord Krishna or the deity is there. So the deity is like a king, so his home is a palace. เพราะที่นั่นเนี่ย
มีกษัตริย์อยู่เหมือนก็คือมีคริชนาอยู่คริชนาเหมือนกับกษัตริย์เหมือนท่านอยู่ที่นั่น So in Vrindavan, Prabhupada said in Vrindavan there are many hundreds of temples where the deity is worshipped, just like a king. เจ้าพานก็บอกว่าที่วัดที่วรินดาวันเนี่ยก็มีคนบูชาเยอะมากเหมือนกับกษัตริย์ And then there's another reference from the Naradiya Purana. It says, if a person stays in the Lord's temple, even for a few moments, he can surely achieve the kingdom of God. ในนาราดียปุราณะได้กล่าวไว้ว่าหากบุคคลมาอยู่ในวัดขององค์พระขวานเพียงไม่กี่นาทีเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะบรรลุถึงอาณาจักรทิพย์แห่งองค์พระขวาน So people may go to temple, they may not have much time, they may just go quickly, they go see the deity, offer obeisances, but they went and they get a lot of benefit, even just for a few moments. บุคคลอาจจะไม่ได้ตั้งใจไปวัดอะไรมากขนาดนั้นแต่เขาไปเขาได้ทอดพระเนตรพระปฏิมาเขาได้ถวายอะไรให้พระปฏิมาเนี่ยซึ่งอันนั้นก็เป็นประโยชน์กับเขาอย่างมาก Just like saintly persons, it said if you get a moment's association with a saintly person, it can give you all perfection. เหมือนกับนักบุญถ้าเรามีเวลาที่จะได้ใช้กับนักบุญเพียงไม่เท่าไหร่เนี่ยอันนั้นเนี่ยก็จะดีมากๆน่าจะเป็นประโยชน์กับเรา So you don't have to get, so it doesn't have to be for a long time, but if you take advantage of that time, even a short time, it's very powerful. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาเวลาตรงนั้นได้เวลาเพียงไม่เท่าไหร่จากในนั้นเนี่ยก็ยังเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับ Okay, so Prabhupada says, if people are rich men, they should build beautiful temples and arrange for the worship of Vishnu. พระพันธ์สอนในบาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนรวยเนี่ยก็ควรที่จะสร้างวัดสวยๆแล้วก็จับให้มีการบูชาพระวิษณุ And then people will be attracted to visit the temple and they will have the opportunity to dance in front of the deity or to sing the holy names of the Lord or to hear the holy name of the Lord. เพราะว่าถ้าเราได้ทำเช่นนั้นเนี่ยก็เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้คนเนี่ยได้มาเยือนที่วัดแล้วก็ได้มีโอกาสในการฟังพระนามของพระผู้เป็นเจ้า So Prabhupada liked the temple should be beautiful, it should be nicely decorated, and it will attract the people. เสื้อพระว่าเนี่ยทรงชอบให้มีการเนี่ยมีวัดที่ดีโดยที่วัดเนี่ยคนมีการตกแต่งอย่างดีอย่างสวย So this is a good way to use your money. If you have money, use it to build a nice temple. แต่อันนี้เนี่ยเป็นวิธีการดีถ้าเราแบบว่ามีเงินเนี่ยก็ควรที่จะใช้เงินในการสร้างวัด And this way everyone will get the chance to go back to Godhead. และในลักษณะนี้นะทุกคนก็จะได้โอกาสในการได้กลับไปหาองค์พระขวาน And even the ordinary man, common man, if he goes to the temple, he will get the highest, the greatest benefit, the greatest mercy. หรือว่าแม่บุคคลธรรมดาทั่วไปเขาก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ถึงแม้เขาไม่รู้ถึงประโยชน์แต่ถ้าเขาได้ทำเขาก็จะได้ประโยชน์ได้พระเมตตา And if the people are devotees and every day they go to temple and do service for Krishna and Krishna consciousness, then they'll get the greatest benefit. ถ้าเกิดบุคคลเนี่ยไปวัดทุกวันไปปฏิบัติการต้นเสียสละรับใช้อยู่ทุกวันเขาจะได้รับประโยชน์ที่มากที่สุด So we have evidence to support this from the Srimad Bhagavatam, 4th canto, 21st chapter, verse 31. แล้วก็มีหลักฐานที่ช่วยยืนยันตรงนี้จากภาคที่4ของสริมัดภากตามบทที่21สโลกที่31 So King Prithu is speaking to his citizens. King Prithu, he was a great king, he ruled the world.
So he's speaking to the citizens, and he said, "My dear citizens, please note that the personality of Godhead is actually the deliverer of all fallen conditioned souls." ซึ่งตรงนี้เนี่ยว่ากษัตริย์ที่ชื่อว่าพริจูเนี่ยทรงตรัสกับประชาชนของพระองค์ไว้ดังนี้ว่าศาสนิกชนที่รักโปรดทราบว่าอันที่จริงเนี่ยองค์พระควานหรีเนี่ยทรงเป็นผู้ที่จัดส่งพันธวิญญาณที่ตกต่ำทั้งหมด And no demigod can deliver the conditioned souls. Demigods themselves are conditioned in the material world. ก็บอกว่าไม่มีเหล่าเทวดาองค์ไหนที่จะสามารถจัดส่งพันธวิญญาณได้เพราะว่าเหล่าเทวดาเองก็อยู่ภายใต้พันธภาวะ So if one is a conditioned soul, if someone is a conditioned soul, he cannot deliver another conditioned soul. เพราะว่าถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยเป็นพันธวิญญาณเขาก็จะไม่สามารถจัดส่งพันธวิญญาณอีกตัวหนึ่งได้ Only Krishna or his representative can deliver a person from the material world. แค่กฤษณาเท่านั้นที่จะสามารถจัดส่งบุคคลเนี่ยจากโลกวัตถุนี้ได้ The Ganges water is coming from the toe of Lord Vishnu, and it falls upon the planet Earth. แม่น้ำคงคาเนี่ยได้ไหลผ่านหัวแม่เท้าของพระวิษณุแล้วก็ลงมาที่โลก And because it falls on the planet, it helps to deliver all the conditioned sinful people. เพราะว่าได้ตกมาที่โลกวัตถุนี้เนี่ยก็เลยทำให้คนบาปมากมายเนี่ยหลุดพ้นไปได้ But if people are always engaged in the service of Krishna, then they're already delivered. แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยปฏิบัติการรับใช้คริสต์เนี่ยนั้นหมายความว่าบุคคลนั้นเนี่ยหลุดพ้นแล้ว Even if people have done many sinful activities for many births, they will get delivered by devotional service. ถึงแม้บุคคลเนี่ยได้ทำความบาปเนี่ยมาหลายต่อหลายชาติแล้วแต่ว่าบุคคลผู้นั้นก็จะสามารถได้รับการหลุดพ้นได้ So if somebody is doing service for the deities, then they get rid of all their sinful reactions from many, many births. ถ้าบุคคลทำการรับใช้พระปฏิมาก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถหลุดพ้นออกไปจากความบาปที่เขาทำมาหลายต่อหลายชาติ So worshipping the deity is very important, and we should always try to follow these rules and regulations very carefully. การบูชาพระปฏิมาเนี่ยจึงมีความสำคัญมากเราควรที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับเหล่านี้อย่างดี Okay, the next item is singing. การต่อไปคือการร้องเพลง So in the Linga Purana, there's a statement about glorifying and singing about the Lord. จะมีในพระเวทที่ชื่อว่าลิงกปุราณเนี่ยได้กล่าวไว้ข้อความเกี่ยวกับการสรรเสริญและการร้องเพลงเกี่ยวกับพระควาน So it says if a Brahmana is constantly singing the glories of the Lord, then he gets elevated to the same planet as Krishna. บอกว่าบรามณาผู้ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีขององค์พระควานอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะพัฒนาไปอยู่ในโลกเดียวกันกับคริชนา It said Lord Krishna appreciates the singing even more than the prayers offered by Lord Shiva. คริชนาเนี่ยทรงชื่นชอบการร้องเพลงเช่นนี้เนี่ยเป็นอย่างมากกว่าบทมนต์ที่พระศิวะทรงถวายให้เสียอีก The next item is Sankirtan. รายการต่อไปก็คือรายการสังคีรตาน So when people loudly chant the glories of the Lord's activities and qualities and forms, etc.,
then his chanting is called Sankirtan. เมื่อบุคคลเนี่ยส่งเสริมพระบารมีแห่งกิจกรรมคุณสมบัติรูปลักษณ์ของคริชนาเนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะเรียกแบบนี้ว่าสังคีรตาน And Sankirtan also means the congregational chanting of the holy name of the Lord. และสังคีรตานเนี่ยก็หมายถึงการที่บุคคลเนี่ยมาอยู่ร่วมกันแล้วก็มาสวดมนต์พร้อมกัน In the Vishnu Dharma, there's a scripture called Vishnu Dharma. So there it says that the process, there's a statement glorifying chanting of the holy name. แล้วก็มีข้อความหนึ่งในวิชนุดาร์มาบอกว่าวิธีการของการรวมกลุ่มกันร้องเพลงคือการสรรเสริญองค์พระ My dear king, this word Krishna is so auspicious that anyone who chants the holy name immediately gets rid of the resultant actions of sinful activities for many, many births. ได้กล่าวไว้ว่ากษัตริย์ที่รักคำว่าคริชนาเป็นสิริมงคลมากใครที่เปล่งพระนามอันศักดิ์สิทธิ์นี้สามารถขจัดผลบาปที่ทำมาหลายต่อหลายชาติได้ So Prabhupada said, this is a fact. Don't doubt it. You have to know it's true. เดี๋ยวท่านบอกอันนี้คือความจริงเราไม่ต้องสงสัยอะไรเลยอันนี้คือสัจธรรมสูงสุดแล้ว And then there's a statement from the Chaitanya Charitamrita that a person who chants the holy name of Krishna only once can counteract the resultant actions of more sinful activities than he is able to perform. มีข้อความในเชตัญญาชลิตามฤทธิ์ว่าบุคคลผู้เปล่งพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของคริชนาเพียงครั้งเดียวจะสามารถขจัดผลแห่งบาปที่เขาสามารถทำได้คนทำบาปได้มากแค่ไหนมาก่อนแต่ก็ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับคำว่าคริชนาเนี่ยแค่เพียงคำเดียวได้ A sinful man can perform many, many sinful activities. คนบาปอาจจะทำบาปได้มากมายก่ายกอง But he cannot perform so many sinful activities that they cannot be removed by chanting of the holy name of Krishna. แต่จะไม่สามารถทำบาปมากมายเพียงใดที่เพียงแต่เปล่งคำว่าคริชนาเพียงครั้งเดียวแล้วจะไม่สามารถลบล้างไปได้ So just imagine how powerful the holy name of Krishna is. เราจินตนาการว่าจะมีชื่อของคริชนามีความน่ามากขนาดไหน Just one time chanting. Now we have to understand this is not true for everyone. We have to chant the holy name with quality to get this benefit. ดังนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่แค่ใครก็จะมาพูดคำว่าคริชนาเราได้เลยอันนี้จะต้องมีระดับการพูดชื่อของคริชนาในระดับที่บริสุทธิ์ When you chant with quality, then you can get but if you chant the name without caring, if you chant the name inattentively, then you won't get the same benefit. ถ้าเกิดว่าเราทาสวดไปด้วยกับอาบัติไปด้วยแบบนี้เราก็จะไม่ได้รับประโยชน์มากขนาดนั้น And we should understand these things, they're true, these different benefits which are given, they're not true every time, but sometimes they're true. เราจะต้องเข้าใจก่อนสิ่งที่ได้ให้เขียนมาในนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ากับทุกสถานการณ์เราจะไปใช้ได้เลยมันจริงมันใช้ได้จริงในบางสถานการณ์ต้องเอาไปไตร่ตรอง So it depends on the quality of the devotee chanting. ขึ้นอยู่กับระดับของสาวกที่สวดภาวนา Okay, and then there's another quote here from
the 7th canto, 9th chapter, verse 18, Srimad Bhagavatam. แล้วก็มีอีกที่ในภาค7 บทที่ 9 สโลกที่ 18 ของหนังสือสรีมัดภกวัตตัม Prahlad Maharaj is offering prayers to Lord Nrsingadev. เป็นตอนที่ประหลัดมหาราชทรงถวายบทมนต์แด่พระองค์เจ้านรสิงหเดช And Prahlad says, I want to come to the position of being your servant, and then it will be possible for me to hear about your activities. แล้วก็ท่านก็บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นอยู่ในสถานภาพของการที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์เพราะว่าจะได้ฟังเกี่ยวกับกิจกรรมของพระองค์ And Prahlad Maharaj says, you are the supreme friend, the supreme worshipable deity. และปรมาราก็กล่าวต่อว่าพระองค์ทรงเป็นเพื่อนสูงสุดและทรงเป็นพระปฏิมาที่ควรเคารพบูชาสูงสุด And your pastimes are all transcendental. And simply by hearing about them, we can counteract all our sinful activities. แล้วก็ลีลาของพระองค์ทั้งหมดเนี่ยทรงเป็นทิพย์เพียงแต่ฟังลีลาเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถขจัดความบาปทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยออกไปได้ So Prahlad Maharaj said, I'm not going to worry about these sinful activities anymore. I'm simply going to hear about your pastimes. ปรมาราก็จะบอกข้าพเจ้าเนี่ยไม่สนใจเกี่ยวกับผลบาปทั้งปวงทั้งหลายเหล่านี้แล้วแต่ว่าต่อไปเนี่ยจะฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของพระองค์ And this way I will get out of all the contamination of material attachment. เพื่อข้าพเจ้าเนี่ยหลุดออกไปจากมลทินแห่งการยึดติดอยู่กับวัตถุนี้ทั้งหมด So Prabhupada says there are many songs about Krishna's activities, just like there is the Brahma Samhita sung by Lord Brahma, and there's Narada Pancharatna sung by Narada Muni, and the Srimad Bhagavatam sung by Sukadeva Goswami. แล้วก็ได้บอกไว้ว่าบทมนต์ที่จะสรรเสริญเกี่ยวกับกิจกรรมของพระกวานเนี่ยมีเยอะแยะมากมายได้มีตัวอย่างเช่นบรมสัมหิตาที่ร้องโดยพระพรหมนาราดปัญจรัตราที่ร้องโดยนารัตมณีและก็สรีมัดภกวัตตัมที่ร้องโดยสุขเดวโกสวามี So we sing every morning, we sing 2 verses when we greet the deities every morning in the Govinda prayers. We sing the 2 verses from Brahma Samhita. และทุกเช้าเนี่ยตอนที่เราต้อนรับพระปฏิมาเนี่ยเราก็จะร้องกัน2 บทมนต์จากหนังสือบรมสัมหิตา And there are many wonderful poems, beautiful songs in our scriptures. แล้วก็มีมนต์ที่เราใช้ร้องกันในพระเวทที่สวยงามมากๆ So Prabhupada said if these songs are heard by anybody, he can get out of the material contamination. แล้วมันบอกว่าบทมนต์นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ยินเนี่ยเขาจะสามารถหลุดพ้นจากมลทินทางวัตถุได้ And Prabhupada said it should not be difficult to hear these songs about Krishna. พระบาอธิบายต่อบอกว่ามันน่าจะไม่ใช่เป็นเรื่องยากที่เราจะได้ฟังเพลงเกี่ยวกับคริชนา These songs are coming from many, many millions of years ago, and people are still taking advantage of them. บทเพลงเหล่านี้เนี่ยมีมาเป็นหลายๆล้านปีแล้วผู้คนเนี่ยก็ยังได้ประโยชน์จากตรงนี้อยู่ So if we take full advantage of them, we can become liberated. ถ้าเราช่วยประโยชน์จากตรงนี้เต็มที่เนี่ยเราจะได้รับการหลุดพ้น And then there's another quote from the 1st canto, 5th chapter, verse 22, Srimad Bhagavatam, Narada Muni speaking to his disciple, Vyasadeva. ก็มีจากในส่วนของภาค1 บทที่ 5 สโลกที่ 22 ของหนังสือสรีมัดภกวัตตัมเป็นตอนที่นารดมุนีเนี่ยกล่าวกับสาวกของท่านวิยาสเดช
So Narada Muni tells Vyasadeva, he said, you should know that people who are doing austerities and penances and studying the Vedas and performing sacrifices and chanting the hymns of the Vedas and speculating on transcendental knowledge and doing charitable functions, for all their auspicious activities, simply to gain a place in the association of devotees and chant the glories of the Lord. ท่านกล่าวเลยว่าเธอควรรู้ว่าคนที่ปฏิบัติสมถะและความเพียรศึกษาคัมภีร์พระเวทคาดคะเนเกี่ยวกับความรู้ทิพย์และทำบุญให้ทานทำกิจกรรมอันเป็นสิริมงคลทั้งหมดนี้เพียงเพื่อให้ได้มาคบหาสมาคมกับสาวกและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีขององค์พระขวานแสดงไว้ณที่นี้ว่าการร้องเพลงภาวนาและสรรเสริญองค์พระขวานเป็นกิจกรรมสูงสุดของสิ่งมีชีวิต So we can see from this that chanting the holy name of the Lord, this is the ultimate activity of the living entity. ตรงนี้เราสามารถเห็นได้เลยว่าการที่เราได้มาร้องเพลงร่วมกันเกี่ยวกับพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมสูงสุดของมวลมนุษยชาติ All of these other activities, they qualify us to chant the holy name of the Lord and to chant the glories of the Lord. คุณสมบัติอื่นๆเนี่ยทำให้เราบริสุทธิ์ขึ้นและเราสามารถที่จะอ่านแล้วก็สรรเสริญให้เราสามารถสวดภาวนาพระนามของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้น Okay, we'll stop here today. เดี๋ยววันนี้เราก็จะจบคำบรรยายไว้เพียงแค่นี้นะคะ Are there any questions? มีคำถามอะไรไหมคะชายามาตจีPranam Pisakse Mahambo Obesis Silpabupan อาจารย์คะคำถามของพี่ไม่อ้างอิงจากคลาสที่แล้วเมื่อวันจันทร์นะคะเรื่องการสบประมาทสาวกอะค่ะคือพี่จะรบกวนทำกรุณาราชว่าถ้าเกิดว่ามีคนสบประมาทเราหรือว่าพูดกับเราแบบไม่มีมารยาทหรือว่าแบบหมิ่นประมาทเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะตอบโต้เขาอย่างดีอะค่ะที่เป็นการไม่อาบัติตอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The question is regarding the lecture from Monday, Guru Maharaj. The topic is offense the devotee. So if sometime she said that she feel like someone is offended her, like by saying not good word or something like that to her. So what should be her reaction towards a person that will not offend the person and also make the situation better? Well, she should be tolerant. คำตอบก็คือนะคะพี่ควรที่จะมีความอดทน If somebody is criticizing you, then just be tolerant. Just take it that this is Krishna teaching me to be humble. ถ้ามีใครมาด่าว่าเราหรือคิดไม่ดีเกี่ยวกับเราก็คิดว่าอันนี้เนี่ยคริชนาเนี่ยกำลังจะสอนอะไรบางอย่างกับชีวิต You should say, thank you, Krishna. I'm very sinful, I'm very fallen. I should be criticized much more, but I'm only being criticized a little. ขอบคุณคริชนาบอกคริชนาพระองค์ทรงช่วยเนี่ยทำให้ข้าโดนด่าว่าแค่นิดเดียวความจริงข้าต้องโดนหนักกว่านี้ต้องเจอเยอะกว่านี้ It's better to be tolerant. If somebody is saying something which is not very nice about you, just tolerate it. Just like in the Christian Bible.
in the Christian Bible, if somebody hits you on one side of the face, they say you should turn your face to the other side so they can hit you on the other side. ในคัมภีร์ของศาสนาคริสต์เนี่ยในไบเบิลเนี่ยได้บอกไว้ถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยให้เรามีความอดทนในระดับที่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยมาตบหน้าเราทางซ้ายเนี่ยเราต้องยื่นหน้าขวาไปให้เขาตบนี่คือระดับความอดทนที่คนควรที่จะพัฒนา So sometimes people say things they just want to make you angry, see? But it's much better if you just tolerate, and if they see you're not disturbed, then they won't bother to criticize you again, because they'll see they don't disturb you. Some people, they take pleasure in disturbing the minds of other people. But if they see that you don't get disturbed easily, then they won't bother to criticize you anymore. บางคนเนี่ยเวลาเขาด่าว่าเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาอยากจะแค่เห็นเราโมโหหรือเห็นเราแบบว่ามีการสนองตอบกับสิ่งนั้นไปเขาอยากจะเห็นพฤติกรรมของเราแต่ถ้าเกิดว่าเรานิ่งแล้วเราไม่ตอบอะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่สำเร็จหรือว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำอะไรกับเราอยู่เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับเรา But if they see that you get disturbed and you get very upset, then they'll criticize you more because they'll see, oh, she really gets affected. They'll want to criticize you more. แล้วถ้าเกิดว่าเกิดเช่นนั้นขึ้นเนี่ยก็จะบอกว่าโอ้เนี่ยขนาดเราพูดนิดเดียวเขาก็รู้สึกแย่อย่างเงี้ยมีการตอบโต้อย่างเงี้ยเขาก็จะยิ่งพูดให้เยอะไปเขาก็จะยิ่งด่าเราได้ไปเยอะกว่าเดิมอาจารย์ค่ะฮาริกิชาพี่มีแบบอันนี้พี่เข้าใจในที่กุรุมาราชอธิบายทีเนี้ยพี่มีแบบเหมือนเป็นเหตุการณ์ส่วนตัวของพี่นะคือแบบมีสาวกบางกลุ่มอ่ะพยายามแบบรบกวนพี่พยายามโทรหาพี่ทางที่แบบไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ไม่รับโทรศัพท์คนแปลกหน้าอะไรเงี้ยพี่ก็พยายามจะพิมพ์ตอบด้วยความสุภาพอะไรเงี้ยแต่เหมือนแบบพวกเขาอะชอบมาว่าพี่ว่าพี่ไม่คบหาสมาคมกับเขาพี่หยิ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยไม่รู้จะตอบคนพวกนี้ยังไงดีอ่ะพี่เลยจะถามกุรุมาราชว่าแนะนำว่ายังไงดีคือพี่พยายามจะตอบอย่างดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังโดนพูดกลับมาแย่สาวกกลุ่มไหนคะปฏิบัติเหมือนเราหรือเปล่าหรือว่าพี่ไม่แน่ใจเพราะว่ามันมีเพื่อนใน Facebook แล้วก็บางคนก็อ้างตัวแบบเป็นลงชื่อเป็นดัสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพยายามจะโทรหาพี่บางคนก็ดูแบบโพสต์ในกิจกรรมใน Facebook แล้วแบบไม่ได้โชว์หน้าตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็พูดเรื่องสคริปเจอร์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันแต่พยายามจะแบบมันโทรหาพี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ก็บอกว่าพี่ไม่สะดวกคุยนะก็แบบแชทได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเหมือนพี่หญิงพี่ต้องรับโทรศัพท์เขาอะไรเงี้ยซึ่งพี่ไม่สบายใจแล้วพี่ไม่รู้จะตอบเขายังไงให้ไม่อาบัติอ่ะเข้าใจพี่ไหมคะ Okay. So there is like some group of devotee friend from her social media like Facebook and all try to call her and she is not respond to the call and they're trying to say that so you being so proud and puffed up you don't want to associate with us you don't want to talk to us something so she tried to avoid that and she tried to reply to them in a text message in a nice way but she don't know that is she doing the right thing or But does she want to be with them or she wants to avoid them นี่พี่อยากจะพบปะสมาคมกับเขาไหมคะหรือว่าอยากจะหลีกเลี่ยงการพบปะเพราะว่าท็อกซิกมาก I want to avoid them Guru Maharaj they're not devotees huh so I don't know someone referred his name Das something like that so I don't know he's serious or he diksha really diksha or not so I don't know because I didn't accept call about unclose people I just associate in Facebook to like comment to sharing about the bhakti conversation something like that but someone like talking bad with me so I don't know because
Then I try to reply as good manner, but he blamed me like you are arrogant, something like that. Yes, sometimes you have to just leave it. Better not to reply. If you know it's going to be like that, you don't need to reply. Okay, Guru Maharaj. Thank you for your advice. Hare Krishna. Hare Krishna. Yuvati Sachi Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, if we criticize other devotees, for example, their sadhana, their service, could it be because we have no taste for our sadhana and our service? And then we try to look for faults in others. Yes, it could be. You have to be very careful. You should not criticize anybody. It's not proper. It's not your duty to go around and criticize people for their sadhana. You should criticize yourself. Look at your own sadhana. Don't criticize other people's sadhana. And ก็อย่าด่าว่าศาสนาของสาวกคนอื่นนะให้เราเนี่ยดูศาสนาของตัวเราเองมากกว่า Should be very careful about criticizing people. ระวังในการด่าว่า Yes, Guru Maharaj, thank you so much. Hare Krishna. Hare Krishna. Yogita Mataji. Hare Krishna Gurudev, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada, devotees of the Lord. Gurudev, it's regarding the Chaturmasya. At that time, because the temple here, there's no place to go around the deities to circumambulate them. So can I just keep the Bhagavad Gita in my altar room and go around the Bhagavad Gita or picture of the Lord, something like that, or go around my building? I mean, what should I do, Gurudev? Yeah, you can go around the building. Go outside. I can go around. Yeah, go outside and go around the building. Yeah. My building? Yeah. Ah, okay, Jai. Thank you, Gurudev. Thank you so very much. And it's 3 times or 4 times, is it? 3 times? 3 times, yeah. Okay, Gurudev. Thank you so very much. Next question from Vaishnavani. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, many people go to different temples to circumambulate Vishnu deity, but they don't have much chance to hearing. But they have an interest to go to various temples. Even my family members, they always keep going to different temples in South India. But they are not able to come and listen in the class. How to take this, Guru Maharaj? Is it... Well, if they keep going to temple, one day that, people will be giving class and they'll have the opportunity to hear. Just like, they did go. I thought they went to your sister's going to that devotee, right? Kalachakra? Yeah, Kalachakradas. Kalachakradas, yes, yes. Krishna. Yeah. Yes. So she's hearing, and she brought your parents there, and so they're hearing there. Okay, yes, Guru Maharaj, yeah. So gradually, the piety, the pious benefit builds up, because they're going to the temple, and they're just going, they're not thinking about hearing, but gradually, that your sister brought them, and they started hearing. Yes, Guru Maharaj, yeah.
But in the Western world, in many temples, there is not much opportunity to circumambulate the deity. Well, you can go around the building. I just told you. Building. Yeah, yes, Guru Maharaj. Yeah. Just go around the building. Yeah, because they don't always have so much space in the temple. But Yeah. you can go around the building if you want to circumambulate. You know, you can always go around the building. We used to do that. I remember in England we used to go around the building. Okay, So, Guru Maharaj. It- Some people stand at the same place and rotate 3 times. It is authorized. Means just even Tulsi Devi, sometime at home, not possible to rotate her own. Just rotate at the same place. No, not really. No, not right, Guru Maharaj. No, not quite right. No. Right. Okay. But Okay, Guru Maharaj. there are many other activities besides circumambulating. You know, you have to consider the time and the place and the circumstances. There are, you know, hearing is much more important than circumambulating. You know, circumambulating becomes more of a ritual. It's meant to be done with devotion, but often, sometimes people, they go around and they talk. Maybe ladies go together and they'll talk to each other. They're circumambulating, but they're talking about their families. And, So Yes, Guru Maharaj. it's supposed to be a meditation, you know. Okay, circumambulate and think about the Lord like that. Yes, right. Yeah. Yes, Guru Maharaj. You also said going to holy places is austerity, Yeah, there's some living the austerity. comfort. Yes. Yeah. Because But I feel, Guru Maharaj, going to holy place from the away from the family for some time is so relaxing. Sometimes family life is so much austerity. yes, And but that's only for some time. Then you miss your family. Then you want to go back to your family, right? family. Okay, yeah. You know, Yes. for a little while you enjoy, but then you start to think about your family again, and you want to go back to your family. Yeah. You're not you're not able to give up your family fully. Yeah. Yes, Guru Maharaj. Maybe yes. After we go to the holy place, maybe for a long time we stay. There is problems there also, right? The same things, and we will think maybe the other side. Yeah. Yeah. I mean, you definitely love your family. You don't want to give up your family yet. You know, you're not ready for that yet. Yes, Guru Maharaj. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Any other questions, Archana? No more, Guru Maharaj. That's all. Okay, then we'll stop here tonight. There are some questions from some Chinese devotee in the chat. Were they? Yeah, we'll get these. We have a separate time for the Chinese questions. Okay. Okay, so we'll stop here tonight, and we hope everyone has a nice weekend. And we'll see you all next week. Hare Krishna, Srila Prabhupada. Hare Krishna. Jai. Jai. Jai.